Komemorasaun ba tinan ezisténsia Kongregasaun Madre Karmelita ne'e hala'o iha Uma Novisiadu Formasaun Madre Karmelita, iha Surikmas, loron 21 fulan Juñu, tinan 2023. Iha selebrasaun ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, ho Monseñór Marcos Prizi fó bensaun ba uma formasaun foun Madre Karmelita nian. Hafoin ne'e kontinua kedas ho misa ne'ebé prezide husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitana de Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Iha nia omilia ne'e dehan, ho selebrasaun ida-ne'e, família tomak haksolok hodi fó bensaun ba uma formasaun foun, no mós abertura festa ba sinkuentenáriu, nu'udar konvite ida ba ema hotu atu reza Kongregasaun Madre Karmelita. Kardeál primeiru ba Igreja Katólika iha Timor-Leste ne'e hein katak tinan ida-ne'e sai duni tinan grasa nian, bainhira ema ida-idak haka'as an atu tama tuir koridór ida-ne'e, buka deskobre karizma ninia orijen. Tinan oin sira atu kompleta sira-nia tinan 50 iha Timor, entaun sira halo preparasaun, sira preparasaun ba iha tinan 50 sira-nia prezensa iha Timor. Entaun momentu ida ba sira atu hahú sira-nia preparasaun ba sinkuentenáriu, ba sira loke sira-nia preparasaun ba festa sinkuentenáriu tinan oin nian. Entaun ne'e mak No partisipa iha misa refere mak Provinsiál ba Austrália no Timor-Leste, Madre Bruce Clark, Prezidente dos Conferências Superiores Maiores Timor-Leste, Padre Carlito da Costa Araújo, madre sira, irmaun karmelitas no kongregasaun seluk, inklui sarani sira. Reportajen Shirley de Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.